deziem zour, dernie mwa sa lane la. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Toutswit, bann tit sa edision la. Kreol morisien, nou langaz maternel, li reflet nou lidantite pliriel. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir azordi dan Caudan Arts Centre. Li ti ape koz pandan kou danvwa Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien 2023. Touzour pandan sa levennman la, Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion finn revinn lor introdiksion kreol morisien o nivo HSC. Lot kote, finn osi rann enn omaz a Dev Virahsawmy. Letan lapli, lapli inpe partou dan pei. Enn heavy rain warning res an viger dan Moris ziska dime gramatin. Ek deor, Sekreter Zeneral l'ONU Antonio Guterres finn lans enn apel a bann dirizan mondial pou ki zot angaz zot ankor plis dan lalit kont resofman klimatik. Madam, misie, bonswar. Lang kreol, se leritaz nou zistwar. Se seki Premie Minis finn dir. Plis ki 90 poursan nou popilasion koz kreol ek Premie Minis finn exprim so fierte lor sa. Li ti ape koz pandan lansman Kiltir ek Langaz Kreol Morisien azordi gramatin. Pravind Kumar Jugnauth finn rapel ki kreol morisien, li reflet nou lidantite pliriel. Tem ki finn dayer retenir pou sa festival la, se Nou langaz, siman nou linite. Sef gouvernman finn osi dir ki se nou devwar prezerv ek propaz kreol morisien. Li azoute ki ninport ki desizion pou ki lang kreol avanse, li pou enn pa pli divan. Reportaz. Kou danvwa di Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien 2023, sa samdi la, o Caudan Arts Centre, avek latelie e expozision lor langaz kreol morisien, yer, zordi, dime, par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Tem ki finn retenir sa lane la, Nou langaz, siman nou linite, sinboliz le vivre ensemble morisien otour d'enn langaz komin, le kreol morisien. Le Premie Minis inn fer le pwin lor de resan insidan. Kone, nou, kouma enn gouvernman, nou le sirtou donn plis posibilite e valoriz travay ki nou bann artis fer. E mo bien tris kan mo trouv, pa selman tris, mo trouv sa, fransman, mo trouv sa inakseptab. Kan mo trouv seki finn fek arive la, alor ki ena bann artis ki ti pe perform a Citadelle, ou trouv enn group dimoun ki'nn vini pou vinn kre dezord. E la, e seki pli tris ankor, ou trouv ena bann dimoun ki zot rod fer rekiperasion. Inn ariv sa problem la, evidaman, lapolis inn azir. Inn ariv enn lot problem dan enn konser ki ti ena lie a Trou d'Eau Douce. E problem ki'nn arive laba, inn ena dezord. Me selman, se de zafer ki totalman diferan. Alor, inn ena bann dimoun, e de sirkrwa, bann depite kouma Reza Uteem e Shakeel Mohamed, ki'nn vinn rod met sa lor enn baz kominal. Inn rod fer enn sertenn rekiperasion politik. Mo trouv sa vreman onte pou esey fer enn konparezon. Parski ki zot inn dir? Zot inn dir laba, wi, lapolis inn azir, inn aret dimoun. Isi, Trou d'Eau Douce, non, lapolis inn, kouma dir, inn ferm lizie. Ki pa vre ditou. Parski laba osi, evidaman, kot ena dezord, pe inport kisannla ki a lorizinn. Mwa, kouma enn Premie Minis ki responsab law and order, evidaman, mo pou pran mo responsabilite. Antouka, nou, dan gouvernman, kouma le DPM inn dir, nou determine pou nou kontign le travay, pou nou selebre e promouvwar nou leritaz. Dayer, listwar finn montre ki a sak fwa nou pran pozision pou donn so valer a nou lang maternel. Li bon ki mo fer rapel ki an oktob 1982, sou leadership de Sir Anerood Jugnauth, ti fer bann amannman a la MBC Act pou ki kapav asir bann emision kouma informasion e bann program edikatif e kiltirel fer an kreol morisien e an Bhojpuri. Apartir de la, an 2001, biltin informasion koumans lir an kreol morisien dan prime time toulezour lor MBC TV. Premie Minis finn osi rann enn vibran omaz a tou seki finn travay pou promouvwar lakiltir ek langaz kreol, an partikilie Dev Virahsawmy. Li finn egalman koz lor determinasion so gouvernman pou fer avans davantaz kreol morisien, notaman dan Lasanble Nasional. Mo mem, kan mo'nn deza koze dan Lasanble, mo'nn deza fer referans a seki Dev Virahsawmy inn deza dir, so refleksion, e so refleksion, li al dan le sans mem de seki minis Ledikasion inn dir dan lapreparasion ki nou pe fer pou nou kontigne fer lalang kreol morisien avanse. Parski tousala, li demann enn preparasion, li demann enn kad, li demann sertin bann regleman. E nou pa kapav fer seki nou dir a la va-vit. Mo dir mo fier parski efektivman, mo finn gagn, gras a konfians ki lapopilasion inn mete dan nou, pou et o gouvernman a plizier repriz. Kone, le Konsey de Minis, mo krwar ki fale li inpe dan mo lespri osi. Me le Konsey de Minis, se vre, nou kone ki manier le Konsey de Minis, ti ena enn moman kot ti pe koz an kreol. Apre, lerla, bon, mo sipoze ena sertin, kouma pou dir sa, bann London Boys, hein, inn trouve ki non, bizin angle. Mo pena, mwa ankor dernie dimoun, mo pena nanye kont angle. Nou, depi nou la, antouka, pa selman depi nou la, mo pe koz depi Sir Anerood Jugnauth, ki'nn pran labar, nou Konsey de Minis, li fer, nou servi lalang kreol. Le Premie Minis ek lezot personalite prezant finn answit vizit latelie e expozision lor langaz kreol morisien, yer, zordi, dime, metan an avan kreolite ek so bann valer sou diferan zang. Ziska 10 desam, Larepiblik de Moris pou vibre o ritm di Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien. Bann lezot intervenan, parmi Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, finn met laksan lor kouma lang kreol li enn langaz ki pronn linite. Lot kote, Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, finn revinn lor introdiksion kreol morisien o nivo primer ek segonder, ek osi introdiksion kreol morisien dan HSC. Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien, se enn lokazion pou rekonet le travay de bann pionie dan lapromosion de lakiltir ek lang kreol. Pandan so diskour de bienveni, le Deputy Prime Minister ek Minis Tourism, Steven Obeegadoo, finn koz lor sa levennman la ki rann osi omaz a tou seki finn travay pou promouvwar lakiltir ek langaz kreol. Langaz kreol morisien, samem fondasion lor ki lanasion morisienn batir. Nou ena tou nou bann leritaz ansestral, answit, nou ena seki'nn sorti de nou viv ansam lor later Moris. Nou linite, nou lepep, nou linite nou nasion, nou linite nou pei, samem siman, langaz kreol morisien. Deziem, langaz kreol morisien, se enn zouti demokratizasion sosial. Pou tou dimoun, li apartenir a tou dimoun, e se sa ki permet dimoun ki pena aksed a tou bann fasilite, aksed a tou bann linformasion e gagn bann sans. Lalang kreol li enn pon ant lekol ek lamezon. Propo de la vis-premie minis ek minis de Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ki finn revinn lor lintrodiksion di kreol morisien dan le sik skoler o nivo primer ek segonder. Ou realize, an 2017, premie fwa nou bann zanfan ti konpoz kreol morisien dan PSAC. E nou'nn amenn KM zordi ziska the National School Certificate in KM. Ankor enn fwa, mo bizin remersie tou bann ofisie, sirtou MIE, ki pe travay pou ki nou fer sa ki bizin fer. Sa ki nou le, se ki demin, dan le zour a venir, nou travay etap par etap, nou fini fer KM vinn dan School Certificate, nou pou amenn KM ziska Higher School Certificate. Me kouma Mo koleg Siv Obrigado inn dir, anou travay etap par etap, nou asire ki sa pa ki nou fer, li solid e napa ena bouze. Pandan sa semenn la, ki dedie a larises ek lakiltir kreol, enn miryad daktivite, parmi bann konser, pou ena lie dan lil. Sa programasion la viz a ofer enn experyans imersiv ek partisipativ ki permet a bann partisipan pou explor diversite kiltirel de nou repiblik. Ek touzour pandan sa latelie langaz kreol morisien la finn rann enn omaz a Dev Virahsawmy, finn sirtou koz lor pase, prezan ek lavenir lang kreol. Kouma ou kone, reveni minimum garanti apartir le 1er zanvie 2024, li pou pas a 17 000 roupi, enn mezir ki konsern 141 700 travayer antou. Nou lekip finn al zwenn bann Morisien ki travay dan plizier sekter ek ki zisteman konserne par sa mezir la. Anou get sa ansam. Akonte 1er zanvie 2024, anviron 141 700 travayer sekter piblik ek prive pou gagn enn reveni minimum garanti 17 000 roupi par mwa. Pou boukou fami, sa ogmantasion la vinn soulaz zot bidze familial. Vi ki mo enn mama trwa zanfan, lapey vinn 17 000, be, se enn zwa imans pou lafami, e osi ke vi ki nou ena bann proze ankour, be, sa pou ed mwa boukou dan mo lavi kotidien. Mo remersie le Premie Minis, se enn bonn inisiativ ki li pran pou bann personn ki fon parti dan laklas mwayenn. Mo pou servi sa kas la pou amelior mo lakaz e donn mo paran osi. Mo bien kontan mo pou ed mo paran avan zour la. Bizin kone ki avan introdiksion saler minimum, sertin travayer ti pe gagn zis 1500 roupi kouma saler de baz. Sete ka bann fam klinez ki ti pe travay dan lekol ek kolez. Ki li enn lide bien formidab di gouvernman, di Premie Minis, ki linn gagn sa lide la, parski ena bann personn ki zot a kour darzan fin de mwa, akoz boukou lwaye inn ogmante, tousala, me la, li pou ed plizier sitwayin a realiz zot rev, aste enn loto, par exanp, aste enn lakaz, tousala. Sa 17 000 la pou mari servi mwa dan mo lavi, mo pey mo bann kou ofet. Li bon pou ed bann fami ki dan lapovrete, par exanp, kom mwa mem, mo enn mama de zanfan, mo tousel travay. Mo remersie le Premie Minis pou seki li pe fer pou nou, o fon di ker, ki Die beni li. An 6 an, ogmantasion saler minimum ki finn konsanti par gouvernman finn atenn le 161 %. Ou finn sirman bizin remarke, lapli finn tonbe ek ape kontign tonbe inpe partou dan pei. Dayer, enn avi gro lapli anviger depi gramatin. Dan Mon Loisir Rouillard, par exanp, ziska 69 milimet lapli finn tonbe azordi. Lot kote, dilo finn ramase inpe partou dan plizier landrwa ek bann lotorite finn bizin intervenir omwin enn kinzenn fwa, sirtou dan rezion Grand Baie. Bann lezot presizion avek meteorolog Fawaz Dilmahomed. Avek bann niaz konvektif ki finn travers lil pandan lazourne dozordi, donk bann pli gro sif ki nou finn anrezistre pou enn peryod de 12 er tan. Donk Mon Loisir Rouillard, nou finn anrezistre preske 69 milimet de pli, e swivi de Mon Loisir Sugar Estate, nou gagn anviron 59 milimet de pli. Bois Mangue, nou finn gagn preske 68 milimet de pli. Pou larezion de Belle Mare, nou finn gagn preske 61 milimet de pli. Sa se bann pli gro sif ki nou finn anrezistre pou sa peryod de 12 er tan la. Si nou get nou imaz satelit, nou pou trouve ke labas presion ki ti pe evolie enn tipe plis o nordwes de nou rezion, li finn deplase, li vinn plis a lwes pandan lazourne. E la, evantielman, dan lasware, li pou plis o sidwes de nou rezion. E nou ena touzour bann niaz asosie avek sa sistem la ki pou travers lil. Donk dan lasware, sa bann niaz la, li pou rant dan enn lanvironnman enn tipe pli favorab. Kan li rant dan sa lanvironnman pli favorab, seki pou arive, li pou anplifie e sa kapav vinn bann niaz a karakter orazie. Donk le risk d'avoir bann gros avers, li ankor touzour prezan diran lanwit e mem pou demin matin. Ek akoz move letan, finn osi bizin report 41em zourne lekours azordi samdi, savedir pou ena li 10 me, ek zourne klasik ki ti prevwar sa dimans la finn cancel. Reportaz. Ankor enn lazourne lekours ki finn inpakte an rezon move letan. Lapli finn tonbe de manier persistant lor Champ de Mars depi 10 er gramatin. Ver midi, lapli ti pe kontigne, e seki finn ena enn linpak negatif lor leta lapis ainsi ki ti lapis. Horse Racing Division, apre konsiltasion avek organizater lekours, finn ainsi anons pe avan 11 er ranvwa lazourne sa samdi la. Sa 41em zourne la, li programe mintnan pou dimans, alor ki 42em zourne, inisialman previ zisteman pou dimans, finn anile. Dernie lekours klasik sezon pou tenir pli tar. Bann seval angaze sa samdi la pou donk an konpetision dimans. Bann gro avers ki finn chanboul bann labitid bann tirfis ou ankor bann komersan ki exers dan Champ de Mars. Azordi enn bel defet la. La pa'nn kouver fre, pa'nn nanye, 10 er lekours inn cancel, li pa pou fasil. La, mo pans pa, anfin, nou pa kone demin. Teni lekours ipik sa dimans la, li pou depann boukou bann kondision meteorolozik. Bann komiser lekours ek responsab lapis pou inspekte leta terin ver 8 er gramatin avan enn desizion final. Bann lezot nouvel apre enn poz pib. Nou bizin met sime kler, nou bizin konstrir bann pon, pous par pous, pa par pa, ziska lasours. Morisien, Morisienn, Minister Touris, an kolaborasion avek Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel, pe organiz Festival Kiltir ek Langaz Kreol Morisien apartir 2 desam ziska 10 desam. Sa lane la, tem nou festival se Nou langaz, siman nou linite. Nou pe ofer bann Morisien enn seri aktivite: latelie lor langaz kreol morisien, expozision lor langaz kreol morisien, sware sega tipik, sware sega lontan, gran konser dan kat kwin Moris, sware poezi, regat ek osi enn gran lazourne lor zwe lontan pou zanfan. Piblik pou gagn tou bann detay pou sak aktivite dan radio, televizion, lagazet ek lor rezo sosio. Nou bizin met sime kler, nou bizin konstrir bann pon, pous par pous, pa par pa, ziska lasours. Deor dan Dubai pou COP28, bann gouvernman enn santenn pei finn pran langazman ferm pou premie fwa pou met enn term a ogmantasion emision gaz a efe de ser. Zot oule osi ogmant par trwa fwa kapasite mondial lenerzi prop, bann lobzektif ki zot oule atenn disi 2030. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Enn avi de forte pli li res an viger lor Moris ziska 10 me gramatin. Bann niaz aktif asosie a enn bas presion ki pe evolie dan sidwes Moris pou inflians letan lokal. Bann previzion pou prosenn 24 er: pou ena niaz azordi aswar ek 10 me gramatin, pou osi ena lapli, kapav osi ena loraz. 10 me tanto, letan pou mi kouver an zeneral avek bann lapli okazionel. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met 50. 10 me tanto, leta lamer pou ameliore. Mare ot, 10 me, 5 er 19 ek 15 er 23. Mare bas, 21 er 37 ek 10 me, 9 er 21. Soley pou leve 10 me gramatin, 5 er 21. Nou'nn ariv donk lafin sa biltin an kreol la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien ek sirtou fer bien atansion.